Бүгүҥҥэттэн инникигэ эрэл диэн социальнай бырайыак үс күннээх үлэтин саҕалаата. Тэрээһин бүөр быар ыарыыттан эмтэниигэ, эпэрээссийэлэниигэ нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр үлэни ыытыыга туһаайыллыа. Бу күҥҥэ Дьокуускайга 14 тыһыынча кэриҥэ доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон баара биллэр. Мантан 1600 үһэ 18 сааһыгар диэри уонна оҕо буолар. Диализ эмтэниитин куоракка 235 киһи ылар. Диализка сылдьар дьон олорор сирдэриттэн атын сиргэ эмтэниини ааһар буоллахтарына, сылга иккитэ материальнай көмө оҥороллор. Олороллоругар эмтэнэллэригэр диэн инбэлиит дьоҥҥо 74 аҥар тыһыынча биир кэмнээх материальнай көмөнү биэрэллэр. Гемодиализка 216 киһи учуокка турар, 100 киһиэхэ бүөрүгэр трансплантация оҥоһулунна, оттон быар ыарыһах ахсаана 13 тыһыынчаттан таҕыста. Циррозтаах дьон 464 киһи баара биллэр. 32 ыарыһах трансплантация ааста, билигин нэһилиэнньэҕэ өлбүт киһи тыыннаах органын көһөрүүгэ өйдөтөр үлэ күүскэ ыытыллыахтаах. Маныаха операция ыытарга бары өттүнэн бэлэм баар, дьон өйдүүр эрэ наада. Ол көҥүл ыларгар специальная комиссия бу органы пересадкалыыр дьонтон атын комиссия, онно туох да кыттыга комиссия көрөн баран заключение биэриэхтээх. Бу киһи мэйиитэ өлбүт, онон өлбүт киһинэн ааҕыллар диэн. Дьэ оччоҕуна ол туохтанар. Ону бу хаамай туох диэн бу аҕыйах чаас иһинэн бу холобура ортотунан чалта чаас иһинэн ылан уже пересадка барыахтаах.